Kamchwlwi kwtal kai nai gadi dodi. Nwng le M size mo. Go. O gan bai, muphung mwsang yang thwinai nini reels ajuma. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng jotono berai lainani ongkhorlaijak, nogo mang tongnani hinwi just for the family kaisa time spend khainani hinwi ongkhorlaijak. Tei eko yango hwnkhe auto book phaikha, yango manwi hamya bo ma khibilaisio komswkha. Ang norok ani vlog o to norok, borok thangwi porikha pass wngmani kunu kunu tamo, Dibropriya sir rokni nok samano, Guwahati ni dress rok tongphai tini. Bono porikha pass wngmani ang no gift rwnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng, just weekend kisa berai gana hinwi ongkhorjak. Hwnkhe nwng nai tongdi, hwnkhe tamsa auto hwnkhe baba bai phai tongo. So keep on watching guys my vlog. Ko auto duita se book khaima phai bwla chwng. Hwnkhe tabuk yang thangwi tongna khe ta. Ticket khai tongo yang baba, yang o dinang. Habai di. Habai di baba. Outing ongkhorjak. So, o jaga, chwng explore khainani bagwi hwnkhe chini bagwi belai no kaham because chwng oro kwbangma swrwngmung swrwngwi mano. And look at the picture and at the same Baba, nwng oro swnam di gado. Tini aro ram di. Wow. Very nice. Ebo chwng jephuru time mano, ya aphuru no chwng beraiwi family bai time spend khainani nango. Tamo hwnba khe chwng borokni life ni kuno guarantee kwrwi haya diba? Hinkhe eko jeswk chwng life o mansak time spend khaiwi family rok bai kaham khe tongnani nango. Hinkhe chini life to chwng ekbar chwng do tai phirogwi phaiya. Kokno jotono tongo, "Life is like a river," hinwi sajagwi tongo he diba? Obono chwng jeswk time mansak chwng ongkhorwi berainani nango, hinkhe chwng tini hwnkha hinkhe not only for one day ni bagwi simi ya, family by family is whole life hinwi uansukdi. Hinkhe o weekend khaimani jagao chwng beraithani o jaga ani amano ang belai no muitu mankha. Kash tini ani ama kwthang tongkhe chwng jotono full family, house family ek khe berai tongmankhamu. Hinkhe kwtal khulmani waisa phano ang phaiya kho Superstore bo. That's it, tini naina gana bahai bo. Entry? সামনে দিয়ে যেতে পারে না? Hari thangmankha po tabuk. Thangmankha tabuk yang twi. Nok. Mo hwnkhe ani horni chamung menu. Norok nugwi no mankha na tamo mui obo hwnkhe. Watwi jora hwnkhe tamo jono chana muchungo, obo hai rok wngya da, hwnkhe watwi jora hwnkhe muri rok chakha hwnkhe no belai no thogo hai da, hwnkhe muri rok no chana time nangjago, norok bahai nangjak comments khaisa. Wakre no eko fermented khaina rwgo. Abo khe chadi, jotono thogo, hwnkhe watwi jora, watwi sek sek. Tei ko yango hwnkhe jinga bwtwi, ponchi sirmo kisa khe thokya da. Yang khe mai, yang khe mai yamui. Yang khe babuni mai. Hello friends, tini nokni bagwi sabo phunuknai water mosdeng. Bua. Water mosdeng, nukha norok muya kwran hai. Abo season niya, sadi ta. Nwng to haino voice over khai rwmani khe. Voice over khaya na ang. Voice over khaya ang mo. Hello friends, आज मैं बनाऊंगी वाकरे मस्तें। वाकरे को क्या बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में? 2000 years later. Sati hamya. Sati hamya bai se tabuk pizza order rwmani nani nai tongo. Mo. Mari hagis thangma tong tabuk. Bangladesh Dhakani twi haijak. O chathai bo tongmaya hwnkhe ba. O mayo Bangladesh, Bangladesh Dhakani twi phaijak. Nono nogor flood twi. Ya nani ko. Watwi ai yang tamung tongkha. Watwi sek sek. Miya bo weekend beraikha Monday, age Sunday, Sunday tabo Monday. Khwna bo watwi wanan saimaliya. Ma bengjak thangkha. Ano, oh, oh. Yang hasidi dara. Sati bahai message. Pizza se bebakno watwi manjak siro tei gobo hamya hwnkhe ba sati bo hamya hwnkhe taisa watwi jora je o jaga chili flakes rok maya da puila je okomani hwnkha khe bebakno kalai se thangbaikha hwnkhe borok teisa extra twi bwla je delivery boy je tubunai rok hwnkha hwnkhe o jaga o yak chomwi se ma tubu siro. Hwnkhe mobile da twinai, pizza da twinai, hwnkhe tai vlog rok khainai, obo hai wng thangkha. Hwnkhe oboni bagwi kunu phano aswk vlog kaham khe se khai twi hamaliya o watwi jora. Haiphano nokno share khaina muchungma ba ang kosto khe phano nokno ang joto kisi phunukna muchungo. Hwnkhe aboni bagwino ang vlog je mansak ang khalai phunukha. Na. Tam nwng aka kula nwng tongmani. Aya. Haino hai mas ma phaijao kha ani parcel. Parcel to hwnya, ani dol Guwahati ni manwi twi hai tongo. Hinkhe tini bobo sok paio. Aswk watwi bus bai phailaio. Kirimani bongno ang wanamani. Tabuk kok kaham kwrwngno sok paikha. Tabuk thanai. Beng thangkha ando. Watwi bising bising beng thangkha. Amswk watwi, watwi. Ete pura sitra suka kosong kosong wngwi. Lede mada twi lomjak na adi. Oh ayo. Uber rok simi se buk thana hima tongo. Watwi bising bising. Gudo. Ai nale Rohit bai ano luthar comments khayo. Hi sir, मैं तो blogger हूँ hwnwi. O dialogue mangsa tangwi tong siro. Tare. Bo aswk kosto khe twi haimani. Tam nokno thasuk twi haiya sa. Shirt khe shirt pokjak khna. Shirt da, oh. Thank you, thank you, thank you. Koita sobo kisa nok Tripura o. Phungo. Bye bye ya son. Ha? Agan thangkha do. Watwi jora ba. Mwkhang mukhung suya ko phungai mani sathar sathar simi tong bo hu simi. Ang bye bye kung do. Kaham khe thani do. Nwng le kaham khe thuja phaikha. Tin bus kaham khe thuja phaikha. Hwnkhe nwng offline wng thangkha hwnkhe ba kan bai. Guwahati ni miya bo Zudio thangwi shopping khai bwla. Hwnkhe ang khai thudi hinwi samani. Hwnkhe bo tabuk khai tei haikha ta. Ani banta. Iko shirt sobai da Zudio ni. Hwnkhe nail polish. Hwnkhe perfume Zudio ni. Amswk bo expensive ya, dam kom phano onek kaham wngswk ang Zudio ni hinkhe. Kamchwlwi chumui naidi, kamchwlwi kwtal. Kamchwlwi kwtal kai naikhe di dodi. Nwng le M size moi kano hwnwi sao, M nakhe teibo torkham bwlasa. Iko S size thik wng tongo le. Ta naithokjak kha sakhe da kono. Ang no naithokjak kha sakhe da ko. Guwahati ni se obo Zudio ni. No naithokjak kha. Nini pizza na phaidi he. Dena. Dena. Ko he pizza cha phaidi. Nwng bank thangwi tongwi ba. Ha? Mushroom se phai tongkha bwle iko. Pizza cha phaidi. Nini pizza bo. Abo iko abo khe. Abo nadi. O chili flakes. No naithokjak sakani nwng colour rok. Naithok kha? Kaham khe pori khe te manai do. Ha? Kaham khe pori di. Ta khe nwng I love you se hwnchira nini dadu no. I love you too. Khwna restaurant o chwng thanani nini dadu ang ni moitu khe. Nwng tamo chana bo babu khwna? So guys, tabuk hwnkhe horni dinner bo khaibaikha, hwnkhe so tini vlog hwnkhe orono end khaisinai, bye bye.